Na, naidi swngdi nono phainaima hwnkha khe miya, miya 7 tarik, mo Mungia kami, Chiramkhara bisi kwlai under o, mo Asrambari Bidhan Sabha under kwlaio, mo je highway lama, Mungia ni just Mungia bazar lai dro, mo 39 mile hwnjago. Bini bwsa, bini bwsa masa busuk masa, mo aitoni busuk, bini busuk kwlaio, bini nogo kwrwi. Class 8 o poribo duijon chhatri. Borok miya prayer ponna bagwi dadi ongkha, borok 6ta nok nogo thangkha, thangmani pore bo nokni kwlai dro. Bisiliya kisa te thangkhaino, Guwahati ni je Serwali bus gari, phainai borokno him tongma, him thang tongphuru side o phaiwi bono thuthai kwlang thangkha, khoroksa bini je bwsajwk mo jagano thwi thangjak bwsa. Khub kharmai sia, khoroknwino bwrwi, tai khoroksa tabuk GB hospital o khub serious wngjak, thwirok kwbai tongo khwnao, bubino khwnao. Aroni bagwi se joto pal chini Dilip babu tongo, chwng nokphang rok se ma hinwi tini ma phailaijak kha. Chini sir dai khe nok thang, nok thang naigra di chwng ma phailaikha, phaiwi naikha emon obostha abo sanani moto ya tai. Tini bongo nok tera teri bo kwlai just bini bukumui ok. Bosang thwijak kha tini tera teri kwlaio. A tera teri bo wnglai tongo besra miya. Abo jebabo ekta ghotona, abo belai no dukhojonok kharmai sia. Aboni bagwi chwng sakha, hwnwi borok to thwi thangkha. Karon jehetu buma bupha tongo, bini dara tei khoroksa tongo. Boni je, jebabe jebo manthai, sorkarni insurance tinsurance beparok, thanarok case deng kabung swngcharni kasu tong bai kha, Dilip babu tong nai tongo. Chini youth ni je neta bo nai tongo. Hwnkhe hai kaiwi naiwi chwng bono salangkha no tamono chwng tongo. Chwng Bubagra ni dol Tipra Motha sasa somoino je borokni bipod apod o chwng sob somoi bwchao, chwng sob somoi tongo. Amo bagwi chwng asa jiklang ta uanadi, chwng nainai ebong oro koyekdin pore chini oro chini je minister, cabinet minister sir ono phainai, bini busy ni karone tini phaimaliya, bo phainani kok. Abono tabuk je jibi tongnaino bo chwng joto pare sahajyo khainai, khailainai, ebong borok miya parani borok bo rang kisa misa khanglai bono rokhlai jaga bo. Tei o bisini borok rok chini joto tongnai rok bo rang kisa misa khanglai, ta rokhlai bo ready wnglaijak. Aswkno kok.